David si cjapà sù e al partì, biel che Gjonate al tornave in citât. David al rivà a Nob in cjase dal predi Achimelec. Chel si presentà dut spaurît denant di David e i domandà: «Parcè sêstu di bessôl e no 'nd isal nissun cun te?» David i rispuindè al predi Achimelec: «Il re mi à dât chest ordin: nissun nol à di savê ce che ti ai mandât a fâ e ce ordins che ti ai dât. Rivuart ai miei oms ur ai dit di cjatâsi tal tal puest. Cumò, se tu âs sot man cinc pans, damai, o ce che tu âs a puart.» Il predi i rispuindè: «No ai sot man pan ordenari, ma dome pan benedît, a part naturalmentri che i tiei oms no vedin vût rapuarts cun feminis.» David i rispuindè al predi: «Po sigûr, nus àn inibidîts lis feminis, come simpri cuant che si tache une campagne, e i oms e àn la nature monde. Al è un viaç par cont nestri, ma ti garantìs che vuê a son monts in merit a ce che tu disis tu.» Alore il predi i esibì ce che al veve benedît, par vie che no 'nd jere altri pan, nome chel de oblazion, chel che si tirilu vie di denant dal Signôr par implaçâlu cun pan fresc cuant che si lu gjave. Al jere però aventi, in chê stesse dì, un famei di Saul, fermât denant dal Signôr. Al veve non Doeg l'Edomit, e al jere il prin dai pastôrs di Saul. Dissal David a Achimelec: «No âtu a puartade di man une lance o une spade? No ai cjolt daûr mi ni une spade ni lis armis, cun la presse di fâ ce che mi veve ordenât il re.» Il predi i rispuindè: «La spade di Golie il Filisteo, che tu âs fruçât te valade dal Terebint, e je li, invuluçade tune manteline daûr dal efod. Se tu ûs, cjolile, che no 'nd è altris culì.» David i rispuindè: «No 'nd è une compagne di chê, dame.» David si cjapà sù e in zornade al fui lontan di Saul e al rivà li di Achis, re di Gat. Ma i fameis di Achis i diserin: «No isal David, il re de tiere? No isal lui che al cjantavin balant: Saul al à fat fûr i siei mil e David i siei 10.000?» David al pensà parsore di chestis peraulis e al cjapà grande pôre di Achis, re di Gat. Alore al fasè il mat presince di lôr e al fasè fente di jessi lât vie di cjâf. Al tamburave sui batecui de puarte e al lassave gotâ la salive jù pe barbe. Dissal Achis ai siei fameis: «Po, no viodeiso che al è un biât matuç? Parcè malmenaiso denant di me? Aio di bisugne di mats jo, che mi menais dongje un altri a fâmi pierdi timp cu lis sôs matadis? Nol jentrarà migo in cjase mê un om di chest stamp culì.»